dismayado ni Sigud the Special Advisor to Independent Commission for Infrastructure Mayor Benjamin Magalong iti kinabuntog ti investigasyon kadagiti anomalya may panggap iti flood control projects iti Pagilian. Nupay kasta, kinunana kasapulan ti pannakaawat ti publiko maipapan iti daytoy. Gaputa at idog ti proseso ken kasapulan na makabirok ken makaipakita ti ICI iti nadagsen nga ebidensya tapno may pasigurado asaan ang makalusot dagiti adda iti likodan daytoy. Kinunana pay ang masapol nga agtalag ti publiko iti agda mga aksyon ti Ombudsman gapot asig siguraduan dalaeng a substantial dagiti ebidensya ang makalkalapda. Innayo na pay ang monitor na ti panagbaliw ti Ombudsman ken makaawat daytoy iti positive feedback iti agda mga trabaho da. Ngem namnamaen ti mayor nga adupay dagiti maarestar nang runa dagiti opisyal ang maatap nga adu ti naibulsada. Siyempre, frustrated tayo. Almost magwa 1 year na. At wala pa rin. Kukunti pa lang ang nakukulong o nominal, very nominal yung nakukulong. Nasa labas pa rin si the speaker who cannot speak, si Speaker Romualdez. Di ba? Yung si Sila Saldico na hanggang ngayon, tumatawa pa siguro yan ngayon. Di ba? Nandiyan pa yung mga kasamahan nilang nasa grupo nila.